Can I ti'n gwrando I? Helo, fy enw yw Ellie Mullins, a dyma pam dylsech chi pleidleisio dros fi yn yr etholiad ysgol y blwyddyn hon. I ddechrau, hoffwn bwysleisio tri peth mwyaf bwysicaf I mi fel disgybl ym Mro Edern. Jingle. Yn gyntaf, Cymreicdod, yn ail, glendid, ac yn trydydd, hwyl a sbrig. Gan ddechrau gyda un o fy mlaenoriaethau. Y Cymreicdod. Hoffwn yn dod â chyddoriaeth Gymraeg yn ôl i'r ffreutur a'r neuad yn ystod amser egwyl a amser chinio, a pharhau a thrac yr wythnos I hyrwyddo yr iaith a'r diwylliant. Hoffwn hefyd gael diwrnod diwylliant yn yr ysgol lle gall ddisgyblion cynrychioli a dathlu eu diwylliant eu hunan tra'n dathlu'r un peth sydd gennym I gyd yn gyffredin, y Gymreicdod. Hoffwn hefyd sicrhau bod blended ein ysgol yn wella. Un ffordd o sicrhau bod dosbarthu yn aros yn lan fydd cael cystadleuaeth wythnosol am y dosbarth gofrestru blanaf, lle bydd y dosbarth blanaf yn ennill pwyntiau i'w llys. Am fy mlaenoriaeth nesaf, ac os na, fy mlaenoriaeth bwysicaf, sef hwyl a sbrig. Yn gyntaf, mwy o gyfleoedd iddyn ni fel ysgol I godi arian wrth gwrs. Enghraifft, matys chwaraeon staff yn erbyn disgyblion, diwrnod pyjamas, noson bingo I staff ar chweched, gystadleuaith pobi ac yn y blaen. Hefyd hoffwn parhau gyda disgws ar gyfer y blwyddyn saith sy'n digwydd pob hanner tymor. Ar gyfer y chweched, hoffwn ychwanegu mwy o seddi a berthau. Gan fod amser cinio ac amser egwyl weithiau'n mynd yn ffri o'r lawn gan fod rydyn ni'n chweched sy'n tyfu pob blwyddyn. Hoffwn hefyd cael sticeri gwydr ferir gog ar gyfer ffenestri stafell waith gan yn yr orffennol dywedodd pobl ei fod yn ysgoi weithio ynddo gan teimlo nhw wedi ei farnu. Hefyd credaf bydd ychwanegu gemau byrdd i'r lofa yn ychwanegiad da. Yn olaf a nid yn lleiaf, mwy o socials. Nid jyst rhai gyda themau hwylus, ond rhai creadigol a rhyngweithio. Enghraifft, karaoke. Dyna ond ar wyneb y pethau hoffwn I wneud fel prif disgybl. Felly, cofiwch, peidiwch â drawi, pleidleisiwch dros Ellie.